Êvara tev de bi xêr xwişk û birayên hêja. Hûnî ti çawan in? Ev çima îro ewa min qut bê ji bona Xwedê. Êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên hêja. Pêşîmam û hemû tevde bi xêr hatin, ser çava hatin. Birakê Rojava, Egîd Rojava ser serê min rehîm. Dayê hêsîrê pir jar û mestî. Yaw min germe îşev. Bo jî ne germe hûn bi Rabbê xwe kin. Te por spî kir jî min destî. Dayê zihêsîrê bi dil jar û mestî. Te por spî kir. Tam edelatê xwe dirêxin hebekî. Hê jî bindestî. Em ê çayê vexwin biştexilin bi diristî. Ehmed Mihemed Mehmûd ez dexîlê te me, ez dexîlê Rebbê te me. Got tu me efo bikî. Îro wextê min nebû bi te re biştexlim. Qesûra min gelkî, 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 gelkî ji vê dê heta bi cem te. Ez xwe tavêjim ya axî ez xwe tavêjim pêxemberê te tu me efo bikî. Ma dinyayê xerabê. Ma ne efokirin ji cem Xwedê ye heyra. Birakê delal. Ez zanim îro dilê te ji min va. Lê siba bi soz. Çavê te maçkim dexîl Elî Şingalî te rihê binî. Hemûd Hemûd Mihemed ka tişkî binivîse. Ka Ebû Çîço pêşîmam Ebû Çîço ne hazir e Ebû Çîço çend cara tevayî besên bû min kir û nakir kamîra jêr naçû. Tarî Ebû Çîçoyê dîsa vîdeokê ser min çêkê xebera ê vê ê vê tu bi qest min derbas nakî. Ana Şêx Derwêş dexilnî yan daxil. Ê bê ev qehreman kî ev çend cara çim ser besê wî û min bi qest min derbas nake. Ma bê kamîra çê nabê. Ebû Çîço te soz daye got nema xebera ji min re bide ya te sond xwariye. Kamîra ji te re nehat. Şêx ew kujan şêx bû. Ka Ebû Çîço tu merey ka tişkî binivîse bê dîsa biceribînin. Kanî heyra bi Xwedê me Ebû Çîço nedîtiya. Ma li cem we navî xwe kir kanî. Şêx Derwêş kamîra miştar şan çênebû. Kanî Ebû Çîço oğlum navê Ebû Çîço nedîte. Ezanim ezan Xelef bil îngilîzî ezanim navî Xelef Şingalî bi îngilîzî bawer dikim Xelef Arsalan e. Ka bi tiştek nenivîsandiye. Pêşî ma. Ew çîço tiştek nenivîsandiye heyra. Em ji xwe re îşev sohbet kê dîsa bikin gelî bira gelî xwişka. Ku ma ne sûretî cih de bînin wexta ku derkevê. Cih de û sûretê komê eskeriyê li serî bîya ma zî nabînim. Ebû Çîço tişkî binivîse xelkê min xêm bir dîsa Ebû Çîço. Tişkî binivîse ma ez Xwedê bikim îro çê bibê. Yaxî bi Xwedê sê cara çar cara Ebû Çîço bi min re derbas bê. Alî Mihemed serçava hatî bi xêrê Xwedê hatî û cejna te jî pîroz bê. Kanya Bûçîço heyra Tala Bûçîço Tala la Bûçîço bok strana Tala al Bedru aleyna. Yaxî bi Xwedê min nedîtiya. Kaniya bû çîço reqem yek daniya. Kanî birano çem xwe nake. Abû Çîço, Mûsa Mihemed, Yûsif Koçer, Tariq, Elî Mihemed, Abdullah Rikî, Nayef, Efzame, Vêdiçiya, Nacî Hecî, Mûsa Mihemed, Îsa Edîb. Abû Çîço kanî. Kanî yek daniya Xwedê mala we ava kirdo. Vêjin zemne ûn bawer kim ez ê talîba ew bikim. Abû Çîço ka gelek yeka deyna te me re bê gelek yeka deyna. Wênekê Abû Çûç. Yekî yekî vîdeo kir ser bû çi çi kir va got bû cûcû. Yekî ereb abê ebû cûcû. Ebû Çîço Xelef Arselan ewa Xelef Arselan ewa birako. İsmail Pêşîmam ewa Xelef Arselan lê kam navî nedîtiye. Xwişk û birayên hêja êvara we bi xêr, çavê we maç dikim hûn çawan baş in û rehet in. Em ê îro li ser edet û teqalîdê me di nav me de ê ku hê hene û hê dimeşin em ê ser wan tişta biştexlin. Gelo kujan baş in û kujan xerab in û kujan xweş in û kujan nexweş in û kujan tadêriyê li me kê û kujan fêdê dê me. Vaya biraderkî daniya bû çîço ne mere ne ser sefheya. Em li ser edet û teqalîdê me biştexlin birakê min. Çi tiştê ketî nava me, çi ber tiştî nav me derkeve û çi ber bimînê. Gelo ji bona çi baş e, ne baş e di nav me de bimînê yan derkeve baş e, ne baş e. Ku der e. Em xwazin ser van tişta biştexlin yekî ku bixwaze me re derbas bê. Kazel aliyê kamera biaşînim. Li nava kamera jî de. Yekî ku bixwaze derbas be Meha Dizey, Meha Dizey ne bi navê Ûsif Çeka. Ûsif birakê Ûsê çawan î birakê Ûsê tu baş î rehet î? Ka bo çîço kayek dideyne tem te bîn min xelkê min xêm bir. Ebû Çîço îro gul û çîçek û beybûn biribûn ji bona çarşemba sor çavî maç dikim. Ebû Çîço kayek yek carek dêyekê deyne. Acac, acac. Yaxî hûn heme bê Ebû Çîço bare û Ebû Çîço nabînim. Acac, acac im kamî reşte reşand. Kuro hin bê mewcûd û hin bê mû mewcûd, hin bê mewcûd û hin bê mû mewcûd. Berekat Silêman. Ê Berkat Silêman birakê me min biştexlin serê. Yani hel الموضوع ما hel الموضوع em ê ji xwe re biştexlin. Ma me negotiye me hel bikin. Kam ê nerîna hevdu bibînin. قبل اسم راکان کانی راکان یاغی. Ew jî neçû îro xetê we hemişke zeyîf in. Kanî navê rakan yaxî zerim. Zerim baniya banî kezê. Berdê derê pêşîman pêşî daniye. Li cem min nabînim birano. Qesûrê efo bike. Ay, ka kî xwazê derbas bê? Yekî got bixwaze derbas bê birake min ji sê caran re min şandiye û tu kes ji we xetê we hemû kes zeîf in. Ka yekî got ji edet û teqalîda fêm bike, yekî got biştexlê, yekî got danûstandina wî xweş bê, yekî got ji dinyayê fêm bike. Kamê Xwedê da birê min derbas kin. Xwedê da birê min Elî Mihemed mana tu naşibihê Ebû Şîço. Xwedê da birê min Mihemed Name tu bi xêr hatî riho. Tu çawa nî kezeb. Kuro got ne berxikê me Mihemed Name derbas bê. Ev ê di hemiyek jî de. Ha va ya. Ya çima ya te çêbê ya va qasa çênebê. Merhaba ştira bala te bixêr. Ya ahlen we sahlen şêrê Kurdistanê çawa nî rihê me. Canê te saxbê çawî? Wey tu saxtir rebî qurbana wan simbêla me. Bravo simbêl jî bi qurbana te bin, bi qurbana her kurdê şerîf û însan bê. Wey tu saxtir rebî tu li ku derê vê şevê? Bi Xwedê bravo jî li malê me. Em xefkê deyn heta çûkê me hatiye girtin. Mêvanê te çiqas e na? Ma xilas nabin, xwîn şêrîn e, hûn giv zehf e. Navê çê modo ser çê modo. Mewdû li ser edet û teqalîd e birakim. Çi edet û teqalîd baş in û çi edet û teqalîd di nav me de dibe rabi ne baş in. Nakevin serê te. Edet û teqalîdê me hemû xweş in birêm. Ê zimanê me hemû xweş. Wala. Tu bi Rabbê xwe kê. Weke çi Yani edet û teqalîdin jê hene ne ê me ne ketine nav me. Ne ê me ne ketine nav me aliyê diyanetê yek e. Tu ji wan re çi bêjî? Bejna me derkevin yan berdamet bimînin? Birakê Kanî, serçavê min Bavê Lezar, serçavê min Adil Telal. Heta bi nav me de ne çênabe, tiştek navê Kurdistan çênabe birêm. Ev na zû de me Gelek jê Birakê min gelek jê dibêjin mîsal qelen û next. Qelen û next ne ji me hatiye, ne di edet û teqalîdê me jî de ne. Te fêm kir? Qelen û next Ew mahr ev na berê sûq sûq hebû sûq jin min difirotin ew qelen û next ji bo wan bû. Ji bo wan bû nolo. Ew ji bo wan bû. Yani Nav Kurda yanî yani mesela ser aîletan meselen camêr bi kurê camêr re bê zor û cilka ji xwe re jê be. Birakê Mihemed Name. Niha got Niha got di do yaw de kaj navan derkeve ta xwe. Yalla yalla cê xwe bigeyrin. Heyana rayeh bilezin selam. Ew da nakin. Ê bro. Diketî nav şewaya yaw. Ronaldo em jî sebra xwe batên. Ê birêm bikim lêne. Misal ez ê bi tiştên li nav me de hebûn misal. Misal birayê te yek pev çû lo. Eywa. Birayê te ail bê ne ail bê her tiya birayê xwe nadê biya tu kesî. Tu nabêje mîsalî aila tî neheqî. Di dua li hev tu bide kuramê te bû hema tê biçûa ser kuramê xwe re vata wela filankes ser kuramê xwe re tu nabê ma gelo kuramî aila ne aila perî wî xwarina malî wî xwariye destdêrajaya jina wî kiriya gotinê ne baş li ser gotina ka te ez pêşî bipirsim. Te fêm kir. Yani ev jî bûbûn wek edeta di nav me de. İnsan kî xezeb lêbûyî bi kêr kilêkî de hebê, wexta ku bi destê wan nekevê, misal ên heyf kêş Kur'amê wî, heyf kêş birayê wî hilînin. Welew bira û Kur'am wan hayê wan ji wî tiştî ebeden ne feqîr e. Yani ev jî bûne edet di nav me de, zanê? Rast e. Hadi ez nizanim çi bêjim te qal rama. Dekatê biştexlê ya ne? Hak tu naştexlê rast e ne rast e. Lê min daxim daxim talî talî ji bo xweşik moda fêm ki vazê kevma malê de ji bo xadirê dûr ez talî derkevim. Ê çima ne xwe tu bê ka min derbas ke xal ez xal ez xal. Kuram bêriya te kir bû yexî ma tu sêm dê ne tu sêm dê yexî. Yaxî tu jî wek wanê di tu serê min bin guhev dixê ha. Dela şeva te bîne xweş. Ser serê wele wele. Mihemed Silo tu çawa nî Mihemed Silo? Ya Mihemed Silo zexîlê te şevê de min tu derbas kirî. Me ez ê te hero derbas kim. Te min xê me bir. Îro 100,000 car ez û tu bi WhatsAppê bi hev re ştexilîn. Ne ya te ji min hat û ne ya min ji te hat. Kêlîkê min bi rengê te yê xweşik dît. Wa Mihemed Silo. Wey ser serê min, wey ser çavê min. Wey te sax be Rebî te. Ser û çavê te sax be Rebî tu çawa dî riho. Sax ez han tişqazî min dev xwe ji bo tu bikenî ji xwe. Yaxî kêfa min ma ne kêfê jem Xwedê kêfa min şertî. Ya ser serê me. Ya gava dirê şebeka te jî çawa wexta em ser WhatsAppê ji çavê. Belê belê em çawa bikin çênabû. Ya me bên ser mewdû ka bela xwe ji çê vala veka. Bêje. Mewdû te çi ye? Çi edet û teqalîd ketine nav me nexweş in û çi edet û teqalîd baş in di nav me de. Adat û teqalîdê ê di nav me de nexweş in. Erê. Ama ama ez ji te bînim bes tê derfetê bidimî ama şêxlê şeş heft deqa ji bo ez ji te bêjim. Heyrana çavê te. Kerem kaka bêje. Go fêde bê zê bidim te Adat go û pê fêde teqalîd bê. adat û teqalîd yek bi me çêbû. Kuştin bû dûrî va derna. Erê. Xalê min dûrî va derna yek kuşt û yek birîndar kir. Ew jî yanî ca wan û ca me zarî xaltiyê hebin. Û kuştin yanî şer di mala me çêbû, kuştin ber deriyê wan çêbû. Xalanê min berazî nij Kobanê ne. Erê. Diya me ji Kobanê ye. Fehm ku çawa. Û ehlê Kobanê teban alem giş xêr û bereket in taca serê min in. Ehlê Kobanê xaseten yanî ji aliyê namûsê de yek qala diya wan bikim heneka bi bi rastî bi misteedî zilamekî bikujim. Belê. Xeber ji xalê mir da xalê min demança xwe kişand xalê min yekî tenê ye. Erê. Yanî şeş heft xweyê wî in ew wehîd ser ser xweyê xwe yanî. Demança kişand yek kuşt yek birîndar kir birayê min pê re bû. Sê biranê min pê re bûn. Çimkî wan hicûmê mala bavê min kir, rehmetiyê bavê min sax bû. Bavê min rehmetî çixwaz dixwest biranê min vegerînin, nikaribû vegeranda. Rabû ew kuştin, yek hat kuştin yek birîndar bû. Xeber giya mala bavê min, got lawik hat kuştin. Em nefsa haretê de ne yanî orta mala me û mala wan sed gav tune ye, şêst heftê gav e. Ê wan xaniyê wan Hewşa wan erebî ye, hewşê, ê me xaniyê me ser dikana ye. Dikanê me di binî de û xaniyê me ser e. Qenî lê gazo zargo de Me negotiye xerîta malê xwe ji min re bêje ka wir ser meselê bêje û xelas. Elmuhim rabû xalê ma xalê min yek kuşt yek birîndar kir. Ya netîcakê serê we neêşînim ke ya netîcakê biranê min giş hatin xwestin me di me birê xwe xalê xwe teslîmî dewletê kir. Me wan teslîmî dewletê kir. Tu zanî dewleta Sûrî çiqa bênamûs e, haşê hazir e. Yani eger tiştê wilo kari kari pîreka jî bibe. Ehmed Ehmed Mihemed bi Xwedê tu ji sefheyê derkevê sibe bi te re naştexlim dinya jî serê te xerabî. Bêje bisekine û tê bi me re bê heta bes xelas bê. Belê kerem ke. Elmuhim me wan teslîm kir. Me wan teslîm kir, bir de wê de rabû malikê dev ji xalê min qeriya. Di mehkemê de cem dewleta di eşayertî de digotin Leyê Reşo, navê rehmetiyê bavê min Reşo, digot Leyê Reşo leyê me kuştiye. Pîrekek ereb hebû, keçikek bû ne pîrekek, keçikek ereb hebû wê sedifî çawa sedifî di şibakê re sewirandibû. Çawa law tê kuştin. Hayê kesî jê tune bû. Ca keçikê ha cem ca min, ca keçikê ha cem ca min, ca min hez dikir, ca min însanek rast û ca min hez dikir yanî qedr û qîmetê ca min hebû di nav millet de. Ca min got ku avay ev vîdya hanê War leyê xwe delîlê isbata beraeta leyê te yê. Me bi melyona danî qehreman. Ne bi hezara bi melyona. Diçûm ya sîdî heta diçû pîrekê wan diçû pêşe qarî sekinan digo ev ya derdiket muzahara digo bine esqat nîzam. Esqat nîzam dixwestin. Leno halê mala kalkê me madiyan ne ne zêde bû ê me madiya me xweş bû. Wan digot ji alemê re digotin digot ê me me berê xwe daye mala reşoîslamê wan jî hene perê wan jî hene em dixwazin ji wan pera ji wan bisînin. Aşkere digotin cemaetê yanî. Aşkere. Mala gel ketê û PYD ketê û PKK ketê nikar bi safî bidira. Safî nebû. Makê digo dawê em naseqitînin. Camêrekî ji hazira ne zêde bester bes mubaşer dibêjin pere ji me stend û daw çêkir. Pere ji me stend. Pere ji me stend. He? Belê belê me fêm kir. Pere ji na na bi wasta wî yanî ne ne li xûna malkê qahreman hat cem me got xeyo te wqasî bid me ez ê herim bêm dawê xespin endê xwe çêkin. Erê. Çû me pere dayê me îca vana vana çi kirin got ê me em xûnê ji mala Reşo dixwazin em ji mala Kakî naxwazin çima çima Tamam ev ev adet û teqalîd in yan ev çi ne? Yani gelek biradera bê çi eleqeyê vê ji adet û teqalîde heye. Ez ê bêjim ji adet û teqalîd çi ne? Ez ê bêjim adet û teqalîd çi ne? Erê. Ez zanim li vê derê xalê te, xalê te aîl bû zanî. Bi rastî yanî ji bona xeberkê, ji bona sixêfkê, ji bona iştegalîkê alim rana jê dem ma ça xwe nabê reqins xelkê nakujê. Na bavê me alê alê Kobanê ji bo mirîşekê heft zilam hatine kuştin. Ji xwe re bipirsin. Birakê min birakê min saeta însanê wilo nexweş. Ji min re nedere tu naxima. Însanê gora bê ji bona iştegalîkê însan kî bikuje çavê min de kere. Tevî hejay kerî. Ji kerê jî kertir e. Temam. Wî îştexalî got te tu jî îştexalîkê bêjî lê vegerî li nava cihê wî xa û bi xatirê te. Te fêm kir. Ji ber ku xeber û sixêv ne karê îslaman e. Te fêm kir. Û ew ê ku rabê demançê jî bikişîne ji bona îştexalîkê însan kî bikuje çavê min de însan kî biçirime î qatil e. Êvar baş birakê Seyf serçevatin. Ez bi muxteser ji te bêjim me dawa xwe çêkir me xûna malikê da wan bes me anî Ya ser. û şeş deqayê te xelas bûn. Ka niha bil muxteser el mufîd ji min re bêje çi eleqeyê vî tiştî ji edetê heye. Ji edet ev ketine nav edet û teqalîdê me ne wilo? Adat û teqalîdê me. Adat û teqalî adat û teqalî ji nav me Kurdan rabûye. Guhdarî kir çawa. A yekemîn, eger tê veger adat û teqalîdê xwe, tê veger adat û teqalîdê xwe ke ke em Kurd em 10,000 euro qelenda jev nexwazin. Erê. Ev yek. A didiya Êzîdiyê me yî Sûriyê, qelendê wan 350 400 hezar bi Sûriyê, ano ku hatin 50 60 hezar euro dixwazin li Ewropa. Erê. Ev çi adet e? Ev çi adet e? Ji ber wilo, ji ber wilo anoka gelek qîzê me Kurdan mezin dibin li Ewropa jî. Ez ê tişkî diş te pirsim Hemûd. Kerem ke taca serê min e qehremanê Êzidî. Wê tu sax bê rihê. Hicab û nîqab jî edet û teqalîdê me Kurdan e. Na. Ê ma tu bê gelo ber hicab û nîqab bimînin, ebayê reş ber bimînin yan ber herin? Adat û teqalîdê me yê Kurda hûşik û xeftan e bravo. A rehmel bavê te. Ê te jî be. Xeyo ez ki tiştekî tenê bêjim dîra. Axir tişt ez ki bigirim. Gelî camêra min Yekî daniya yekî daniya wa Elî Mihemed Mihemed yekî daniya her vê meselê ji televîzyona Rûdaw re bêje fêdeyê li wan bibe. Ê bira werin min ez wî em ê herin. Ez rê nas nakim qisûra min efû bike. Ez hekî misakî xeşîm im. Xeyo gelî cemaetê carke miş qehreman êzîdî got min got tu însankî fesad e. Ji kerema te re. Min got tu însankî fesad e, tu însankî gelac e. Xeyo qisûra min efû bike qehreman ez te heqê te şaş bû. Ez pêşa va camêra nadibêjim. Ma tu tev qisûrî bira ku ez ê çi qisûra te efû bikim. Xwedê ji te razî bila. Ra xey Qehreman rehmet dê bavê te Xwedê zarokê te bihêlê te gudarî kir çawa. Serçavê ma tê rehê bixebe em birayê hev in bira ku em birayê hev in. Na qisûra min te efû bike ez çavê te bixwim. Ez ser rûpela we dibêjim gelî camêra camê yek heye ji Efrînê însanekî Pîsê însankî qondereyî layfa çê dike xebera ji alemê dide ser layfa te gudarî kir çawa kes goh nede û tê neke bi layfî li eno însankî qondere ye. Pîrek va pîrek tê re bi ştexaliyê pir xerab dibêje. Navî çi ya? Navî Ebdoyê Ebû Ebdoyê Bêçî kûçik le kûçikayî xeber mebera dide pîrek ma pîrek lê nerin di 1200 1000 1300 însan lê nerin ne eyb û ne fedî pir zilam ba û şeref û bi namûs wa bira biçe Efrînê. Ca xwe li Ewropa dikişîne. Navî çi ye Ebdo Ebdo? Ebo Ebdoyê nizanim Ebdoyê nizanim navî çi ye. Ez nizanim bira ku xwedî di behsa kêkê. Ebo Ebdoyê min kir nekir min got eger bes ew demê bes ew min derxe ez ê dest pê bikim jê re. Bes me hazir kiribû min kiribû a reşe ne dirakin jî. Min ê reşe min dayê bes min dernexist ser besê xwe bê namûso. De baş e rihê min şeva te mînê xweş û mew'edê te xelas bû dê la bi xatirê te. Dê la Her du dest aş te rakiriye. Her bijî Kurd û Kurdistan qehreman Êzidî. Her bijî her bijî çavê te baş kem rihê moxir bê. ابو سيف اهلين وسهلين بك يا ابو سيف الغالي كيفك يا شاكوش قلبي سعيد هويري براكي من كاميرات ان رحو êdî Elî Mihemed Elî Mihemed Elî Elî ko sûretê xwe derê xîşe va. خطف ستة أشخاص يزيدين أبوين قهرمان يا أخي من أولاد دركت تجمر تجمر كاميرا شاندي قهرمان. ما نخو چما تيا كان نبيسي ميركو. والله يا مسلاف تمقواس قهرمانم مسلاف هات داني تشكو قهرماني تبس قهرمانم. نابت محمد ونابم قهرمان. كاكا تو شيخ درنخ بشرف وناموس استنى ما درباس. بخدي قهرمان ادنش حمامي دركت قهرمان قربان. ترى يابا ما وجهته ما وجه خود حمام. شو وجه حمامات هاولو. قهرمان بوري مدريج نش حمامي دركت الشغل ازانم پۆڕێ تە درێژە کا بەر شەوق و شەمالاتە ببینن. چاوانی باشی ڕەحەتی. والله سرسري. چما تقول الهمبري براكي محمد سلو دركبت ما علاقه مش عادات وتقاليد هيا. لا يا أخي ما موضوعي عادات احمد سلو جيراني منه. تناسك إيه إيه محمد سلو محمد سلو. ما لا وين مقابله. يا وقال موضوع جيد بري بري بو حفت حيصال. إيه. يا أنا تقال عادات وتقاليد چه علاقه جايك مشكلة چه بوي بيكيرا ويك كشتن كريك واقع تشتغل عليه لا لا براستيجي مش عليكي از از حد. أو بونا عادات وتقاليد ملاتي مدى وقتها قلناها خدينك خدينك كي بكوشي بيجا وقتها ويظنك اني قاتل الباب وبرايوي وقرابي واوي بيتكرر انت فهم كيف؟ يعني يا أخي راست راست أنا بري بري فتراكي بري شغلي صالك دي صالة بمرجي تشيبو ام وعزيزة تناس كر إيه كشت رافيا شو إيه وحيد كشتن. يعني على قافي اي فياتنا خلاص إيه كشتر يبو يعني عادة يعني أجي ولو بيجم زاني يعني شو علاقة مثال نها ألمانيا لو ألمانيا. نهاية كي ألمانيا كي بكوشي. يعني زاروكي ناشن سريخو بعائلة ونايشين راست. علي ناشن سريخو بعائلة هنا ما شو علاقة عائلة جهة شو علاقة براوي جهة حتى صبب هفد دبر هف جيران بوار جيران هالشغلة تفهم يا راست راست. أنا بري فترة كي بري شغلي دي سالة مرجي تشيبو بچك يبك الخو كرن وچون دري خستن جو ام دوري هاتن والى اخره ورابو ايه وحيد كشتن وايدن وصاغ. يعني هذا غلط بتشتا عادة وتقاليد ما مرسلا قلن مرسلا اف حجاب ما حجاب. تناس خاصة كردن دبي ام كردن واف حجاب وان. يعني اف حجاب لاوروبا نامش براستي. وام كرد يا أخي شريف عمري مرفي من يكي ذكري يشبه شريف عمري. برفي من شريف عمري. ولا. Ez ê bizanim. Wêriyan yekî hatî min girtî li hedîqê dibe Şerîf Omerî çî tê min got Şerîf Omer merivê min e. Ê ma Şerîf Omerî çî min e? Got yaxî min te beta qehreman dî min got erê rast. Ha, ضيفك يشبه شريف عمري تحياتي لك وضيفك سر سري من. براسي تشبهي ها. يا قهرمان انا كاسة ديوريم تكنجي بشيني ياو. Yaw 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 kengî te hewî ji mir şand û min soz ji te da. Kengî te xarişqê çêkir ya exî sed euroyê te û ser serê min û ser çavê min. Yaw tu sax bi. Gelek spas ji bo te De qehreman. baş e Adet baş û e baş e teqalîd. baş e baş e hêdî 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 tu bi Rabbê xwe kê navê Mihemed a. Adet û teqalîdê Kurda de hebûn. Ê nizanim ve berî berî çend sala tu li hicrî qal dikî ya mîladî? Na na ber herdoka jî bê. Qebl el mîlad qebl el mîlad. Ê qebl mîlad jîn çênebûn qehreman dibe qey emre Ne qey emrê min 150 sal e. De baş e rahim. Na na ew jî ew jî ne adet û teqalîdê me ne. Bi xwedê adet û teqalîdê me gelek hene yanî mersela mersela layê ab dikeve devê rê de ege yek tê xwestin yanî ev ya mersela xelet e. Yanî tu wî tiştî çawa bînê tu bi rebê xwe kê keçikik. Go keçikik mîsal te nexwazê. Wa hemûd hemûd. Keç keça amê te keça xalê te bi rastî ez keça am û keçxal heram dibînim go yek bi ara bizewcê go nehat çavê min de. Lê belê li cem me miletê me dikê. Bê çin çin şekira digerînin abê mîsal abê xelas keça ama min e va min şekir gerandiye min şêranî daye hek filan kes bû ji bavê xwe hinê bên min bixwaz. Te fêm kir. Û kevin pêşiya wê keçikê bi dilê wê bê dilê wê bê ne xema wan e. Ya اخي Xwedê Goran qehreman bina berekatî av mersela saatê Qehreman على محمد يا وكيسر محمد اشتغل يا تو محمد واحمد وجاسم Ya ser سري min diştexil بالبنية ser navê min Mihemed ya xane cema berdin ya xem qala adet û teqalîdê xwe dike. Em mersela adet û teqalîdê me mersela adet û teqalîdê me yanî wek ana te bi xwe got yek yek tê xwestin laya ab dere qezdenî dikeve rê de dibe ez miheyir im. Ev mersela keçik te naxwast bik miheyir ev mişkile çêdibe. Lazim ev adet û teqalîdê me rabî yek. A di da mersela qelen heye. Mersela qelen hinek hene qîzê xwe difiroşin bi rastî. Yanî ma îhtîramî ji hazira nekin qelê wan dikin 600 700 hezar berê ne ana berê. Wexta dema em li Sûrî bûn berî ehdasa yanî te 600 700 hezar te diçû te pê siyarak û xanî te dikirî bi rastî. Adet û teqalîdê me gelek hene qahrema em nikarin ez û te em nika adet û teqalîda biguherin. Lakrad isim Na na Birakê min e, birakê min ne mesela guhartinê rihê min. Mesela ku em hebikî tetewurkê di nav xwe de ava bikin lo. Ya qehreman rast e rast e ev ya gelek adet û teqalîdê me heye em dixwazin rabe bes ka hindik hindik wê rabivê yanî ana mersela qelen mersela ev yanî dûrî van derna ev kuştin yek der yekî dikujî bo tiştekî ya ji bo erdekî ya ji bo însan xuta digê hedekî ji bo namûsê mere li welat xuta min li welat û mere dikujî li vir jî ana însan hatî Ewropa jî giş xwedî şeref û namûs in bira kes nefikire însan hatî derketî Ewropa wala şeref û namûs pêr nemayê heşî Ê hezar tamam. kura ma li cem me qurbana çavê te namûs hemiçik heşa heşa li cem me kirine qûna jinê. Ê te bi Rebbê xwe kî. Go jin niha jin jin. Yani yekê çilo niha jinik kurd lo jinik wêya ber elman bî. Gol şar'ê meşî û hewara xwe avêt min got qehreman ez dexîlê te vêha însan in bela xwe li min din. Heke Ya rast rast heşî de rast e. Kê çi nake? Kî zanê feqîre jinê ji ku zanê mêrê wê çi kê çi nake? Feqîra fêm kir. Ya însan ser esl û ser esl û feslê însan dimîne ana Belê. Gelek spas ji bo na te ji bo na wî porê te. Qehreman sed yorên bişîna qehreman. Erê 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 mişar mişan kontoyê xwe ji min re bişîne. Ê konto dev têgişî bibe. Baş e rahim. Xatirê te şeva te mînê xweş. Ser serêm qehreman tehiyatî ele bira xwedê te re. Sağ İsa'yê Nûranî bi te re bê. Pîr Eyşan kanî Pîr Eyşan? Şingalî Şingalî ez ê te sefheyê biavêjim. Ez ê te sefheyê biavêjim. Çima sewt qut bê ya şebab ûn bê sewt qut bê. Dengê min nayê we. Dengê min tê we ka hin binivîsin. Deng tê we nayê we. Wa çawa çêbû? Elyas İbrahim kanî Elyas İbrahim çi daniya? Pîr Eyşan kanî Pîr Eyşan? Ka Elyas İbrahim çi bêje? Pîr Eyşan Ka êdî tam tam vî ereboşkî derbas kin. Ka bê me bê me ereboşkê bê çi bêjê? والله ويا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بشاكوش قلبي يا هلا. يا هلا بصديقي والله. ان شاء الله الضوء. كيفك يا اخو كيفك يا اخويا؟ كيف الحال؟ وين وجهك الحلو؟ وين وجهك الحلو؟ هيك. ولك عيونك حلوة يا ورجينا. اخي. ورجينا هالقمر يا اخي هالقمر ورجينا. شوكولاته يلا هاي من عوايد الكراش. هاي من عادات تقاليد الكراش. ابو سيف. ابو سيف ابو سيف. اخويا. انتم كمان كعرب في عندكم كمان عادات وتقاليد عم يشبه عادات وتقاليدنا، بس نحن شوي متفرقين من بعض. بتعرف شو عادات اللي عندكم ما بيدخلون براسك؟ ايوه عادات اللي عندنا بصراحه. اذا اقول لك راح تضحك يا الله. فضحونا. قول يا اخي قول. الدبج. الدبج. فضحونا يا الله. يدبجون ليش؟ يوسخون القلابيه لازم ينزل. أريم شرف. كل الهنا وبالهنا وجانت زعلان. ومو بس يعني يدبجون النسوان مع الزلم خيو تعال تفرج. ولازم بالوحل بالمطر لازم يدبجون خيو. شلونك اخوي؟ ايه شو حلو مطر وحتى الطين يا اخي، حتى الطين ما يخلص من رجلهم القلابيه. عرس يا محمد هاي الشغله، والشغله الثانيه خيو تخرع كرا. كيفك ابو سيف؟ يا هلا ابو سيف. والله مشتاق لك يا تعرف انه كيف تقا كيف أنا شرف امتي كفالي مش او مرتين مني يعني اشتركي بمشتغل يقول يا اخي بقهرمان بيشتغل سؤال تتكي بشرف امتي جا بس بكر مدي تسبب سيمو. قديش بدي بارحه قلت يا اخي وين هذا ابو السيف مو مبين اليوم وينه؟ والله امبارحه كنت نايم خيو، تعبت، سافرت شويه مكان بعيد وتعبت خيو. عيب شرفي. شو اخبارك؟ على رب العالمين. اخباري انا مثل كبش يا اخي. لك انت شيخ شباب لو انت شكرا شكرا معدل بشرف. شكرا والله ما عليك قسم بالله. وانا شكرا حبيبي. تعرفت على شخص مثلك صراحه. لازم تجي علي تزورني بهولندا حبيبي. بدك تجي. شاكوش قلبي يا اخي مليار. يا أخي. وقف وقف وقف. مليار ونص مسلم قاموا ضدي وانت واحد منهم عم بتعزمني ببيتك يا اخي. شلون بدي اجي لعندك؟ يعني شو اقسم بالله احطك بعيوني يا زلمه. مو بس انت، كل انسان كويس مثلك يا زلمه. شو بدك يعني معناته مليار فاصلة 509 ومليون فاصلة 999 لا الو ألف فاصلة 999. في واحد يقول لي ايش تعزمه يا الله على هولندا؟ قلت خليه يجي اعزمه، بس اعزمه ودي اذبحه. كرمي. شكرا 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 حبيبي. احلى زلمه والله. لما انت تجي لالمانيا دق لي، انت تجي لعندي على ال restaurant على المطعم بدي اشوي لك لحمه يا اخي، احلى والله لحمة. انا احب كله حلال عندي، كله حلال، لحم الخروف ولحم البقره. يا سيدي تسلم ايدك يا غالي، تسلم ايدك ما تقصر. ان شاء الله راح اجي يصير في بلد خبز وملح. انا اهلي بدوسلدورف على فكره، اظل اروح على المانيا وارجع يعني. لا والله. اهلي من زمان بدوسلدورف. دوسلدورف بعيد، دوسلدورف انت وين بعيد انت؟ من عندي يا اخي. انا مو بعيد من بريمن. وين؟ بريمن، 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 بريمن. بريمن قريب، لو مو بعيد كثير يا اخي. إيه، مو يا بعيد. اهلا وسهلا ايمت ما كم تريد. ساعه بالسياره نكون عندك ان شاء الله. على راسي والله، والله احلى يا قسما. اهلا شو اخبارك؟ على عين شو على اخبارك؟ عيني وعلى راسي. يا هلا يا الله هلا بابو يسلم سيف. راسك سلم ويحفظ على عيونك سيف يا وابوس عيونه. سلم على تحياتي العائله لك يا والله. اخويا. تحياتي لك يسر يا غالي، شكرا يسر شاكو سلمنا على كل قلبي الموجودين. شكرا. الله يحفظك يا رب. على يا راسي اهلا والله. وسهلا، يا هلا بحبيبي، هلا يا هلا حبيبي، يا هلا شباب، خويي، يا هلا. شباب ازدخيني والرجاج وكم احترام اخو بقر برادر كي ما قلت يا اخي فجأة دجوان بقر يا اخي. جاميرة عزيزة بلا خوش دجوان بقر ايجو باشا خبرات روحك بلا باشا. خبرات ايجو استعبط بلا استعبط يا اهلا وسهلا سلسلة والله احلى شباب. يا اهلا بك. هلا سلام. بك والله. يا اهلا هلا وسهلا. والله. پیر عیشان کانی پیر عیشان خۆش دەرباز بێ. پیر عیشان خوازنەوە ئەم خوازن حەبکی سەر عادەت و تەقالیداش خۆڕە بشتالن. بی برادەرێ مەژی گۆ عادەتێ مانگ وەختام گەڵاوی ئەم ڕاقەسن گۆم کەڤن ناوە حەڕیە ناوە ئاخێم دناو حەمتشی. پیر عیشان ئێوارە تەبخێر پیرا من چاوانی باشی دەستێتە وای باشی. وای ناو خێرێ دەبێ قەهرەمانێ دەلال. ئێلا وەختێ من وە نەوە کەوێ ئەز فراوینێ چێ دکەم، ئەز شیوێ چێ دکەم، ئەز مەشغولم مالێ ژ ڕۆژ الجا من ها. وەی خودێ مالێ ئاوا بکێ ڕەبی خودێ تاوسی مەلەک هەر و هەر ئێرێکا. خێر و بەراکەت سەرمان لێ دەبینێ. خودێ تاوسی مەلەک وان عید و عەرەفات و ڕۆژە تاوسی مەلەک الوە پیرۆزی بێ و چیە گوداریا من و تەژید کن لوان پیرۆزی بێ و جمیعە ئەزیزخانێ و جمیعە کوردستانێ و چیەکی دڵخواز و دڵپاقژ ڕێ و معریفەت دل دێ سلاڤێ مژەرهەنۆ ئەز پیرۆزی دکەم. سەرچاوێ من سەرسەرێ من پیرا ما دەلال سەرچاوێ من ساغ خودێ تبع ڕازی بێ. پیرا من بەلێ. تحبكي بعمر مصدري تبيتر عادة وتقاليد مديتنا. نانا ئەز گەلەکێ ژشتا ئەستەرم نەپچەک. أري. ئەرێ. وەک عادەت و تەقالیدێک و هێت نامەت معانا و تولو تبینێ بێن و تعدێریە الجفاكا مەکن گەلو چ عادەت و تەقالیدت وێ دەرێدا بۆ؟ عادەت و تەقالیدێ مە باوەڕ بکەن عادەت و تەقالیدێ پوچک نامرن، ئە نزانم ئێ باش دەمرن ئێ پوچک نامرن. ئەرێ مخابن. ئەرێ وەڵ ئێ خودێ مخابن. مەبدوعێوە ئەز تالیە گیاشتم یە بێژم سەرگەلک تشتا یەژەمە سەر قەلەندایی. خودێ سەر حەممچکە سەر حەممتش عادەت و تەقالید یعنی ئەم چش ناو خۆراکن ئەم چ ناو خۆ دەبهێلن ئەم خودێ ئەم ئەم کوژانە ئەستیفادێکن ئەم فێدێکنەوە ئەمش کوژانێژی ئەم خسارێ دبینە تێدا. ئێ باوەڕ بکە قەهرەمان ئەڤەیە خوش فکرەی گەت یعنی تەدی گە پەیڤە مەرە هەق بکە گە تەمەنێکی بینە ئەت بێژم تەمەنێکی وێ بینە چێت بێ. ئێنە وەختا گۆم نەشتەغلن تەمەن تجارە ناینێ لێ هەرێ وەختا گۆم ڕاست. بشتەغلن یعنی ڕاست. ئێلە بکێ ماسی جارکێ برادەرکی من بڕە باوەڕ شتەغلێ ئەرێ مامۆستەمە بەرێ. باوەڕ مامۆستەمە بکە زەڕە. قەهرەمان ئەزش چارج دەرینم تەلەفۆنام بە چارج دەبوو ماز نزیک بوو. مە گوت سەر قەلەند ئامێ بشتەغڵن ئەولی بابەتێکی قەلەندە مەسەلەن قەلەند ئەvە ناماد هەی زوودێ بەس سێدا خاصن قەلەند قەلەندێ ئێ کەچکا تەدی فرۆتن ببۆرە بێتر دەستێ باوێ دەی. ئەز بێ نا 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 پیرا من ئەڤ دەستێ دێ دەیە بێتر. نا باوەڕ بکە دیلانا وەی just give me second کەچکام ئەو مش مەدرەسەیانی شەکر من خواز سۆکێ وێ بسەکنە. باوەڕ بکە کڕین و بڕین گاوێ دهرن قیزێ دخوازن ئەولیش باوێ دخوازن. ئەvê ئەڤم ئەرێ. تەv دزانن دەنگێم دەرگەڵ ئەو تەv دێزانن ئەز بێژم باوێ و ئەولیش دێیە ئەت بێژم برا قەلەند ڕابن گە قەلەند دەگ ڕابن ئیرۆکە من قیزێ خۆدان بە قیزێ خۆ بەلاش دان من قیزێ خۆ قەلەند نەدان من قەلەند نەدانە باوەڕ بکە و سەر خسار ژی بوومێ و شاهد ژی هەنە من دای نەخسار ژی فێدا مبوو زارێ من زەوج قیزێ من زەوجی. Min dan jî û min daweta wan jî ya hesab ke nîvî jî min çêkir, me ser xwe jî çêkir û Saet xweş. Elhamdela ya we xweştir ez ez hîvîdar im dengê min diha diherikê jî ew jî meselen bira ew aya dilê min de dilê wan jî dihebê dayîka dayîka dihebê ê bava jî dihebê. Ez dibêjim ke qalend rabe ew gelek tiştekî gelekî baş jî pîroz di nava milet de me de. Meşakilê kêm bibin, bira pismam û domamî rabe ew ew jî. Bira ne pismam xwe rakişîne gelek keçik jî ketine ketine derafekî teng de pîrek di sera domamiyê pismamiyê û xal û malbatiyê û eşîreyatiyê lezim ev tiştana jî rabe nava êzîdiya de miletê. Gavê ev tiştana rabûn, ez bêjim halê miletê xweş bibe, miletê li hev vegere çêtir e, meselen riyeke şaş bidin ber xwe çê bela xwe bi xoyî bin. Dîlana min kemê just give me a minute. Bibore qehreman. Ez lazim her bê çi bikim erê wele. Ez ê niha her bê deqake ez ê bêm. Tu negire biştexil ez ê niha bêm. Ê de baş e pîra min em ê lêviya te Na bê. bawer bike ev ya gelek muhim e ji min jî re ez bêjim qehreman. Belê belê. Dara pîra baza. Birakê Mihemed Silo gotiye ji pîrê bipirsa bê me nikarê arî bike. Birakê min 12 saeta ji te dûr e. Me yê çi arî bike arî te bike birakê. Kuro xwezî xwezî min karîbû arî te bikim. Birakê kanî dêrik tu bi xêr hatî ser çavatî birakê min kayê din bibîn mecal rehê min. Xwedê xêr bike Ehmed Mihemed Mehmûd Mihemed kanî te. Ka ji min re tişkî binivîsa. Ji min re tişkî binivîse lê siba yanî tarê cem Xwedê jî ez bi te re naştexlim. Belê xwişk û bira nêja. Mihemed Mihemed yek jê heye Mihemed Mihemed bawer kim kam derbas ke bira kozê te jî derbas kim piştir binivîse. Ta ez weş bîr nekim me vê ku gelkî zû de jî li ser xetê ne. Change now. Is it okay? Thank you. Kahraman bibore. Welcome, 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 Diram. Thank you, Welcome. thank you, thank you. You are you are very welcome. Thank you. Thank you too. I hope you speak English, okay? A Ez karim little İngilîzî bit. fêr hinek İngilîzî jî me bihesin ev tişta me dayik. Bawer bike gavana bibihîzin em ev tişta me dayê me heram bikin. Na, na, tu kes nikare me heram bike. Min destê xwe de ne. Na na yanî ser van edetana van qelenda wan. Belê. Ê wekî dinê qehreman ser çi sekinî? Xwedê. Pîra min yek li vê derê bêjnê Mihemed Silo. Rasta navî Mihemed e lê xortkî gelkî baş e. Kurê wî gelkî nexweş e. Kurê wî wilo te dît hêl Sûrî nexweşîn pêr çêbû vê ca hatiye Elmanya ji bona kurê xwe Ehmed Mihemed vatin vê derê. Ya ma çiqa Ehmed û Mihemed ecmekin ji bona Xwedê. Vêca abê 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 ji pîrê bipirsa silav û rêzê min jê re hene ma textornî baş li wê dê ninin ku karibin arî me bikin ez ê kurê xwe bînim wê derê Ew hema kî kurê derê yî? Li Almanya qehreman. li li Awusturyaya. Avustralya? Awusturya Awusturya. Österreich. Nizam İngilîzî çi bêjinê. Nêzîkî Elmanyayê, elmuhim li Elmanyayê, Elmanya. Cinûbê Elmuhim li Elmanya. Elmanyayê ê lawo ma ga ma ez çi zanim re ve textor ta li her derê jî textorê ê baş hene û we got merezawiyê nizam çi xwedê ne ça çi sebebê mane bê Wala hesat hebin bê edet Mihemed ta tehel. na na Mihemed Silo birako dibêjin xebero Mala Elî, Mala Elî li Kurdistana Iraqê ye ji xwe te gosê herim. Her wê derê got Mala Elî xebero xelkê rehet kê birako. Kar wî jî Wala bize jî bigîn ber destê heta Mela ser wala bigîn ber destê Mela Elî Mela Elî ewlî misilman bike wê ji wî rehet bike. Ê ma ne ji berê de misilman e mêriko. Ê bawer Haşa. bike ema ema ez bêj vê merselê betal bike Xwedê pê re be Ha. ez erê Ev ne Ê destê de me baş ne e destê pîra min kesek tu çi erê wele ê ba Xwedê qehreman em jî wek ku gudariya we dikim gele cara vî demî di hûn vedikin. Meselen ev mersela qelenda û pismam û domama we dibêjim ev tiştana tev dê ne destê mala mîra de û ne destê mala babê şêx de û ne meclisa ruhanî de ye nabêna malbata keçikê û lêwik de ew karin xwe li hev bikin ew karê bazara xwe çê bikin bawer bikin ev tişta tev dijî. Mala mîra jî em nikar gazine ji ew ê jî bijin ser xêrê bû. Mesela min qîzê xwe dan mala mî re çi eleqet pê nebûn, mala babê şêx çi eleqet pê nebû, kesekî jî eleqet pê nebû, me re xwe nava xwe tifaqê çêdike. Ma ne? Ez dibêjim sera di be sera qelenda babetekê me biştexilin ez hêvîdar im. Qîz û xortê Êzidiya xaseten em dibêjin keş hev û dinê hez kirin. Şi eşîrê be, Sûrî be, Iraqî be, Tirkî be, çi miletî bes Êzidî be li hev û dinê bikin, pîrozî be, hezar car ser xêrê bila dilê hev bin, bila gudariya kesekî nekin. Bila bizewicin hev û ser xêrê be. Gelek Ya min spas bo eveyî her tevlîbûna tiştê naxwe te. bavêj hîvîdar im qelend rabin bira wek got daweteke xweş û munasebeke xweş bi çê bikin dilê keçikê lêwik bi bê dil nezewicin zewaca bê dil gelek ne baş e meşakil dikevnê bera qelend ji nav wan derkeve just wait give me second biborin dê baş e dîsa silavê min ji we re ne qehreman çavê te maçî dikim ez ji xwe we me me xwe we ji we meztirim silavê min ji we re ne hîvîdar im çend kilamê bi dilê we be û wêvara we bimîne baş û înşele wê her tiştê çê bibe ser çavê min qehreman. Birayê min niha mesela qelend û qelend û next û qelen û next û qelen naw tenê. Ê vêce tê nextê jî bidê û tê rabê dawetê jî hemişkî ji kîsî xwe bikê. Dawet xweş bê ê bê dawet xweş bû dawet nexweş bê Mecalê kurik perê wî nebin feqîr û feqîr bê, taqeta wî nebê ê bê ya ma filan kesê ya tişkî xweş nanîbû dawetê. Nabê feqîr û mala wî xerabûye heqa pere dana. Mihemed Mihemed. Yanî çavê min jî dest bêjim divê mehr ebeden next yan divê ebeden tev de rabê. Lawkê Qamişlo ka lawkê Qamişlo min ji te re bijîn. Lawîn Seîd Yûsif mamostê hêja û delal. Dibe. Çavê te maç kim lawîn, serserê min birakê min lawîn kurê mamoste Seîd Yûsif hazir e. Ew jî dengê me kê silav û rêzê min jê re hene çavî maç dikim û bilexes gelek silavê min î zêrîn ji împeratorê muzîka kurdî re ji mamoste Seîd Yûsif re hene lawîn hêvî kim ti dengê min bigihînê mamosta ji ber ku tesîra mamosta gelkî Bi rastî li ser min bi xwe şexsiyen hebû tesîra gotinê wî. Beriya 40 salî mamoste Seîd Yûsif stran çêkir. Li ser bi rastî ser jinê wesfê jinê bêwa min cê wa rîhanê û sosinê tim şiyar tim şiyar bin û birhê bidin xwendinê. Jin çênebûye ji bo karê malê vê demê dewrek mezin daye jinê. Bi lîlandinkê jin mêrdikê wek şêra. Jin seyran e û kêf û xweşiya mêra. Pir xweş e ku min got mêr bixebitê û jin pê re bawer kim tiştî wilo biborin xweşik nema tê bîra min. Yanî ya bê pêşketina jina ji ma re xebata em tenê man bê xwendin van welata Keçê me ne serbest e li van civata êşa wê kêm xwendina ez hêvî kim hûn guh bidinê. Yanî beriya 40 salî wî ji miletê Kurd re got Silav û rêzê min ji împeratorê muzîka Kurdî re ji mamoste Seîd Yûsif re hene û ji lawîn kurê wî re ew jî bi siqvankî gelkî Xweş bisqê dixiya bo ma ji mala Seîd Yûsif normal in ma kîn zanê li bisqê bidê ji mala wan. Çavê te maç dikim lawînê bira. Û ez hêvî kim birakê min te sozik ji mir dabû. Ez hêvî kim tu mamoste re ştexilî bê û em hek mamoste bê erê em ji xwe re mew'edkî deynin birakê min. Bi rastî min bêriya yê kiriye zû ve jî pê re neştexilî me ez ê gelekî kêfxweş bim ku ez wî bibînim û dengî wî bikim. Behcet Hec Qasim. Ez ê tev Merhaba Xwedê elqê. Behcet êvar baş. Tehiyyatî. Em ê te jî derba. Tehiyyatî qehremanê delal. Û lawî lawî dernekeve piştî Behcet ez xwazim tu derkevê bira ku ji me re tu jî çend gotina biştexlê û bi rastî jî milet gelek silava ji mamosta re jî şînin û dixwazim te amadiya stiran kê dua jê mamosta bike tu ji me re bistirînê. Emel Xeznewî Birakê Hozan Emel Xeznewî kanî min nedîtiye ez hêvî kim ew jî binivîse te ez navê deynim. Êvara te bi xêr û baş ser çavê min hatî birakê Behcet. Tehiyatî, şev baş, eyda te pîroz be û eyda çi kesê Êzdîxan, eyda Êzdîxanê bi temametî pîroz be ji derve û li hundir û em pîroziya pîroya pîroba pîrozbaya her her kesekî hêja go baweriya xwe bi eyda Êzdîxanê tîne em pîrozbaya wî dikin û em eyda wî pîroz dikin ji li hundirê Kurdistanê û ji dervayê Kurdistanê û bi taybetî ti ti û û Ramiyê Delalî. Wey ser serê min, ser çavê min bi te va û Ramî va. Ev Ramî, Ramî, ez bawer kim min biraderê me yê vê derê heyra ev ne Ramî Elî ye ha. Delalî, wela li ber dilê min gelkî delalî. Vêca Ramî camêr e ew jî, ew jî him amê me ye û him jî însankî ji me meztir e. Mala wî va li vê derê nêzîkî min e. Silav û rêzê min ji wî jî re. Camêr e. Silavê me jî re hene. Kerem ke pişta me êşa dilê min, şev baş êşa dilê min, tu çawa nî êşa dilê min, xwarzêka min e delal çavê te maç kim. Birakê Behcet kerem ke ser adat û teqalîdê me birakê min tu çi xwazî? Adat adat û teqalîdê me nisbî di hundirê Rojava de û îro di hundirê Ewropa de ne wek hev yanî. Di hundirê Rojava de berê ge qelen hebû ku wexta ge malê bav qelen dixwest, dê qelen dixwest hinkî alîkar bû ji bona wî wê wê keçikê. Ji ber ge ew keçik diçû nav şirîka di hundir de. Lê îro li Ewropa em ê bînin yanî qelen jî tişkî remzî bû Rojava. Belkî di nav Kurdê me Êzî de, nav pirê Kurdê Misilman de qelen hinkî ba hinka wilo bêtir bû jî lê îro tê bîne ser Kurd ser Êzdiyê Ewropa, Kurdê Ewropa bi temametî qelendekî nayê avaniya nayê nayê bi ber çav Veronika derbas ke pir giran yanî bi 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 seda ez dibihîzim û min dîtî jî qelenê wan 40,000 û 50,000 û 30,000 û yanî yanî ev însanê feqîr wê çilo bizewice? Yanî baş e tu vî qelenê ji bo çi dixwaze? Feqîr nazewice birakê min feqîr. Kî ji got kî gotiye te feqîrê bizewicî? Zani qehreman ew mêrkê feqîr ka wê çi bike? Baş e tu vî qelendî jê dixwaze wê wê ne şirîk hene ne kesek heye li ber wî ne li ser wî kesek heye wê bi tenê destê dirgîsiya xwe bigire û bi mala xwe. Tê bê bera taxim bikir, tê bê bera nizam çi bikir, bera zêra bikir, bera guş de ne rast in evana. Yanî tenê dê û bav dikarin yanî bi saxî van insana serê wî jêkin. Yanî ne hema giş şûrê şûrê Muhammed wê seriya jêkin. Yanî heta zane heta ew xortaya sax bi bin dey nadeye. Heta qîzan sax bi bin dey nadimîne. Fi heysu ew nifûzê nifûsê xwe yê gemar bi cî bîne. Qelendê wê keçikê bixwe, qelendê wê keçikê ji xwe re bide bi seyara, bede nizam biçe, ji xwe re bike waridek ji bo nefsa xwe yê gemar. Ê min nerîna min e yanî. Birakê min, Kerem e. birakê Behcet, birakê Behcet, mewdûa me ber ne qelend tenê bimîne. Gelek tiştê din jî Pir hene pir na me de nexwe. birê birê xebera tê, Gelek xebera tiştê din jî hene na me de ne baş in birakê min. birê. Bûne edet û teqalîd in li me de vêcem xwazin em berfirahî hebekê ser wan tişta jî biştexilin ne qel ya bo ew zilamê ku keça xwe bifiroşê hema ew zilam karê sibe hemû tiştî Wilo yî bifiroşê. wilo yî wilo yî wexta Efê zani qehreman iştigaliyê te gelkî xweş in yanî ana wexta ku mirov zavakê dibînê zavê xwe zavê baş mirov ji xwe re dikere ji nefsa xwe re ji zarokê ji qîza xwe re mirov wî zavî dikere ne mirov qelen li wî bikere. Mero zavakî ji qîza xwe re bikire ji bo xatirê ki sibê ew ka ew Ya na ew kesaya kare na hîfazê na ser namûsan bike. ya tişkî de tişkî de tişkî de. Ez ê li ser keça Kurd biştexlim. Kerem bike. Tu jî li Ewropayê ez jî li Ewropa me. Rast. Wilo keçikek Ewropî ya xweşik di ber mar herê wilo şidandî bi cilê firincî em ê bê ew ya û pek bereketa Xwedê lê bê. Keça pêxember e, keça nebî ya, keça nizanim kî ye ma çiqas xweşik e. Em ê bêya û keçikek halo biejî ev li ku derê û keçikê me. Bi nefs el weqt, bi nefs el weqt keçikek Kurd eynî bi wan cilayê di ber te re derbas bê. Belê. Ew ya ma keça filan kes û ma bav û birê dey nakin yaw. Yaw ma ne eyb e jê re. Wilo. Yaw xwe ev cilil xwe kirine û halo kiriye û halo kiriye. Yan jî çûye çê sîbaha yan jî çê riyada. Te fêm kir? Belê belê. Yan jî dondirmakê xwe yan jî nizanim çikê. Yanî ev tiştê halo jî di me de hene birakê min. Belê. Gelo çima ji xelkê re çêdibe û çima ji me re çênabe? Belê. Heta heta bi dijminayî di nav me de heye, dijminatîk pîs di nav me de çêdibe. Heta bi dehê sala jî bela xwe ji hev di venakin. Li dûv hev in. 20 sal jî di ser re herin û sih sal jî di ser re herin ku hev di bigirin wele filan kes kalkê min kuştiye. Divê heyfa kalkê xwe ji kurê wî hilînim. Yan ji kurê kurê wî hilînim. Ev ji dijî nav me de hene zanî. Rast wallah rast. Yani tu zanê Baş e birakê baca. Zanê- Tişkî dibêje rehê. zanê e, e, yani têbînê li ser mesela adat û teqalîda bi têbîna mesela ev qîza a pê min e ez ê bînim divê ez bînim a min e yaxî belkî ji min hez neke. Ma a min yani qîza a pê min ma min zeliqî. Yani em ne ev yani ne ev yani em dev ji wê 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 karê hanê berdin wê kerş û gemarê berdin qîza min ji kê hez kir ez ê wê bikiş xwe re. Çira em vêna li xwe li xwe nabînin kirasekî xweşik. Çi pê bê yanî? Ana baş e çi pê bê qîza min û ya qîza te yanî çû met'emakê dodirma xwar an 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 bi bi pantolonkî di binya çoger li xwe kir an niskim li xwe kir yanî wê çi pê bê? Ev çi gotin, ev çi xurafat in, ev çi ev, ev çi ecrefa gemar yanî. Ew ji xwe nerînê kesê kesê wilo ji xwe di wê di wê çî gehanê de adat û teqalîdê nizam çi çi xwe ki wê xwe kin yanî ez tu carî ez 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 nebûme. Bacet wa bacet. Kerem bik. El dawetê me jî bûye adet û teqalîd xwarina hemiçka bûye mirîşk û doner. Rabê xwe ke divê rabe yan divê bimîne? Na na bimîne. Zane veger ew ew gato mecûs xweştir in. De baş e rehê min çavê te baş dikim. De yala siheta xweş û eyda eyda Êzdîxan Rebbî pîroz bê û tim eydê kêf û xweşî bi ser miletê me dibên û eyda YPG û YPJ'an pîroz dikin û serkeftin. Ya ahlen we sahlen. Û her bijî. Cem Ser serê min. Lawîn te amade bê lawîn. Lawîn kurê mamoste Seîd Yûsif te te amade bê zêvî kim tu ji min re tişkî binivîsê. Lawîn cumhur li hêviya te ya bê ber lawîn derkevê. Birakê Şewket Şewket çi ye te îşev bela xwe ji min venakî? Ê roja bo fişfişa bêvlata te mixê me biriya. Tu çi kê vê şevê? Cengiz Xan ez ê te derbas kim rihê min ka ber lawîn kanî Emel Xeznewî kanî xwişka Emel Xeznewî. Ez zanim ez ê cewaba ez ê cewaba Şewket Şewket bidim birakê min Hozan bira xwe Şewket ew nizane ez ê çi cewabê bidimê. Deqakê Lawîn gotiye deqakê baş e birakê min ez ê Emel Xeznewî ka birakê Cengiz Xan kanî Cengiz Xan gotiye min derbas ke ez ê wî jî derbas kim Cengiz Xan kuramê min î delal. Êvar baş. Êvar baş ibn emmî têm çavê te. Ibn emmî Serserê min. tu zani ev demeke dirêj û dirêj ez aşiqê te me el ber her tim mecalê te dibînim çi mecal bi tu tu tiştekî terh dike tu tu dilê her insanekî êzdî de yî û tu ketî dilê kurda jî ji ber ku firqî tune yî kurdê welatparêz. Ez vî ya wî jî ez te pîroz dikim. Rastî jî. Te hezar qehreman çêkirine qehreman te ne qehremanek çêkiriya. Te nava me êziya de gelek qehreman çêkirine. Ez vî awî jî ser ez ser bilind im ta bin emî. Ez gelek kêfxweş im. Gelek cara te vîdeo ji min şand çênebû. Ez lêbûna xwe ji te dixwazim. Îro wa çêbû. Ez gelekî kêfxweş im. Silav û hurmet ji bo te û ji bo birazîkê min î Lavîn. Ez û bavê wî, ez û mamoste Seîd Yûsif di Akademiya Kurdî di televîzyona me yî Me TV dî me gelekî têkilî bi hev re man. Ez jî endamekî koroyê netewî bûm, di koma berxwedan de me kar dikir bin emî. Îca rastî jî insanekî di nava muzîkê de mabe qehreman dilê wî vekiriye. Çimkî muzîk û stranbêjî û hunermendî behr e. Dilê insan vedike, mixê insan vedike, insan ji her tiştî ji vekiriye. Ji ber vî hawî jî yanî gerek merev ji xwe bi aqilê xwe bifikire û bi dilê xwe jî bi miletê xwe bişewitîne, bi dilê miletê xwe re bi. Mecara te jî mecareke pîroz e ji bo adat û teqalîdê me êzdiya rastî jî mecala gelkî me min qehreman. Ez spasiya te dikim ku me programê wa tu de tu ser biaxivin. Adat û teqalîdê me êzdiya tu dilê min. Adat û teqalîdê me êzdiya Gelek jê şaş in qehreman. Mixabin gelek jê şaş in. Meselen Birakê me, birakê me, birakê me, birakê me, birakê me. Dibin vê derê hebikî ferqî kine qebê nabey. Adet û teqalîdê Kurdî ameten birakê me mixwazin bêjin. Aha. Ta Aha bijî. Ji ber ku biraderê me ew jî Kurdê me yî welatparêz jî gelek dengê vekin ew jî birayê me ne. Lawîn ez niha piştî te lawîn derbas kim. Ew jî birayê me ne em xwazin ameten em ser xwe bişînin. Baş e rihê min. Ne ser me êzîdiya tenê birakê min. Goşt Wexta em bêjin em êzîdî wexta em bêjin em êzîdî em xwe ji wan birayê xwe yê welatparêz em xwe cuda kin em xwe ji wan dûr dikin. Rast e rihê min. Ştexeliya te cî de yî. Qehreman, hestî û goş hev naqete. Em û êzdî û kurd jî, em û kurdê me yî welatparêz, kurdê camêr, em yek in, em nava hev mezin bûne. Zimanê me yek e. Ez ne behsa yê Mihemed parêz kim, ez behsa yê welatparêz kim birakê min. Her bijî, her bijî, her bijî qehreman. Rastî jî bi emî mesela Tu dare salona daweta. Ê min berî ev berî heta berî pênc sala jî min berdawiya min di muzîkê de û stranbêjiyê de û şeva de û şahiya de û televîzyonê de me gelekî xebat kirî televîzyonê de. Ji ber vîya wî qehreman wextê a te jî xweş dilê min wextê em diçin daweta Yaw miletê me xaseten miletê me Kurd tu dari salonê tu wê nîv saeta xwarinê dixwin bawer bik heşa heşa dengê tê te û cemaetê û miletê me û mezina ê qehreman tu dibê qey tu dibê qey dewar û pez û çêlek hatin wê salonê û û çî kirine yaw me ne vî hawî lo bawer bik Şerefa min û te me mirîşk me mirîşkê tuwaleta de dîtine lo. Mirîşkê tuwaleta de lo. Rast e, Ya rast e, ya rast e. ma bigo niha yani yani heşe van xwe mirîşka paqij kiriye van çilo kiriye. Rast e. Yani mirîşk û tuwalet De îca qehreman millet ne hene ji xeynî miletê me Kurd. Meselen ez çûm dawetê Elbana wan, dawetê ê ê Rûsa. Tu dari dawetê wan tu zarokekî nabînî got orta govendê di belkî di reqisê kêfê dikî yek di din in. Ê me her malbatek wê deh zarokan xwe bibe Û wê îca wan zarokan horta govendê û çokolata bavên erdê û çi kuxun bavê erdê ji xwe gava kuxun tê xwarin dibe wek tedî li cemel li Sûriye hebû qehreman ev kadînê ê pez lo ev ev ciyê ê ciyê pez ma pez wan ji wan xerabtir dibe ê ne vî hawî jî lo wele ne vî hawî jî bin emmî lawîn jî birakê min çavê te maç kim gelek spas gelek milet Gelek milet dawa lawîn ke bixwazin çend stranê mamoste Ez bêjin. xwe aşiqê aşiqê dengê lawîn û bavê wî û birayê wî Zoro ez têm çavê hersêka mamoste di dilê te jî got mamoste Seîd Yûsif dilê her însanî de yî. Ez Na gelekî te Xwedê spas birako ez vê yekê ez vê yekê ez vê yekê ne bi te re. Min ji Zoro jî got. Min got heta mamoste sax a min got tu dey neke. Her Min got bijî. tu dey neke tu tişkî nebî. Min got çê nabe mamoste tebeqa mamoste ya împeratora ye birako. Tu zane qehreman ez ê ji teqeliya dawî bêjim qehreman di di televîzyona me yî Medya TV de Me TV di berê de min têkilî bi mamoster kirin dilê wî çû qehwa vekiriye. Yanî bawer bik insanekî dengê wî xweş biya bes ştegalî tiştegalî pêr digotin eşqa te yî huneriyê he çêdibû eşqa te bi rastî çêdibû wî ez spasiya wî dikim wî gelekî alîkarî da min bi wan xeberdanê xweş. Ez gelkî spasiya te dikim got te îro ev mecal da min ez têm çavê te bin emmî û silav û hurmet. Serçavê min Cengiz Xan. Em ê lawîn derêxin ser kamîrê birakê min. Bi rastî xebera wî ye. Dawetê me bûne wek dawetê mitirba. Wek palek tu ber nav êvar baş mamoste lawîn tu bi xêr hatî li ser sefha birakê xwe Êvar baş. Tu bi xêrê Xwedê hatî. Qehreman. Xêra Xwedê li te bê. Silav û rêz ji te re, silav û hurmet ji te û mêvanê te re. Yek bi yek. Çavêm kuro te hatî û dinya te hatî û dinya û alemê go lawîn û lawîn û lawîn û Yawo lawîn ser ê me çavê behra me. bê lawîn bîtin. Ez birayê wan Ta tu çûçik im. zanibe bê Birayê te wan im ez. Ta tu sax bê ta tu zanibe ta tu zanibe bê ma mamoste çiqasî Ya zanê çiqa bilat eş mamostekî. Wella se wella hemû cê rêzê û hurmetê ne û em bê wan ne tiştikin yanî bi rastî. Tu sax bê birakê min. Mamost mamoste ne şiyar a. Xwedê ez hê te dî wê rojê me hev riştanî ez hê neçûma mal. Belê. Erê wella silav û ji rêzê min ji hema re ez. Ser çav. Ser çava, ser her du çavê me. Ez ez nikarim wekî deng bilind bikim, ez hema parçakê ji te re bêjim ser çava. Kerem ke birakem kerem ke. Taliya şevê ye. Erê erê. Ewropa ya. Erê. Polîsê bên. Deng tê xweş tê. Heta careke dî em ê bi taybet em ê ez te me derkevin. Çav. Lawîn. Çima sekinî birakê Lawîn? Zana Mîrza birakê min. Şaşa reş bû. Lawîn çima çima ez barkim telefon ji te re hat. Na na şaşa reş bû nizan. Hewara Xwedê. Kerem ke. Şaşa Xwedê wekîl be ji ber xwe bi reş bû. Em nake dengê te têm te bînim. Tamam. Em te bînin em te. Ez tena tena lê dixim wilo kêm. Mixabin xeta lawîn îro sekinê hebikî. Birakê lawîn xet li cem te sekinê nizam çi bela wê ya. Derkem dîsa derbas bû. Tu xweş tu xweş dikê tu me nîv ser xweş dikê û tu dev ji me berdî. Xwedê wekîl û telefon Ne wek te ya. şaşe reş dike. Xwedê wekîlê bi te. Ka dîsa ka dîsa ka dîsa telîqê bivîse telîq. Ê de baş e birake. Em ê li hêviya lawîn bin heta dîsa tişkî binivîsê. Ê qurbana çavê we ma mirina bi saxî ya mamoste Seîd Yûsif e heta hûn bi mirina bi saxî. Ya bi mirina bi saxî ji min re ne lazim e. Heke ez mir ez bi temamî bimirim. Mirina bi saxî vêje kuro. Mirina bi saxî navê wê mirina. Bir ji xwe rijlinê xelas bibê û nebêjê Xweda mezin e. Li wê dinyayê Xwedê zanê çi bi serê wî bînê. Bernekevê tirba min e. Keçê min got Xwedê jî bi şev û roj te nerazî bê. Birakê lawê dike tişkî bilvîse. Min digo wez Demekim emrê me bû 43 sal û ji qehr û kerba jinikê dikim qîrîn û hawar. Ji çar milyar jinikan jinik nabêje min were min re bibe heval. Xwelî li serê dinyayê bê ka ez ji qehra çi bikim. Bira kelawî tu li ku tê bay. Ez xwazim horîkê horiya cinetê. Ez kir û nakim xwedayê min wî rizqî bi min nadê. Wexta ji keçikê re dibêjim ez eştekim ew mineta li min dike. Ez çi bêjim vî xwedayî çima keçikê bi min nadê. Xwedê mirina saxî li dinê nina ê go bimirê ê bimirê. Û ê go bê dost û yar bê. Beraş îşev negî heta sibî bera niha bimirê. Xwedêm zilam em carna em bê edeb in em çawa bikin. Em dimirin li ser jinika. Derabin zilam no xweliya vê qa dinyayê li serê min û xwe bikin. Kuro dem heleka kin ji xwe re no. Ay ay em çawa bikin heyra ji kerbê van jinika. Li Albanya tu bêje keçikê tu bê tu xweşik î ê bê gelek spas. Saet xweş. Te gotiya ê tu xweşik î. Li cem me tu bêje keçikê tu xweşik î ê bê berdiya te xweşik bî. Tu çilo bêje min tu xweşik î. Ê ma çi bêjim te heyra ez bêjim te tu qebîh î. Hê ez bêjim te zimanê te yî dirêj e. Ez bêjim te tu nizanê lêvê xwe sor bikê, tu nizanê çavê xwe qelem bikê. Ez bêjim bejna te xwe heromaro e. Ez bêjim wexta tu reqisê wek mekîna xesala cila tu xwe hejînê. Ez çi bêjim? Ka birakê lawîn kanî? Na ne qencî li wan tê û ne xerabî li wan tê. Yaxî ehsen jî ne berê xwe bidin wan û ne bi wan re biştexilin. Hema ya ku giha ber we jî berê xwe bidin û yarî lê jî neeşînin. Ber ji wan re bê kul û derd. Heta ew bên ji me re bêjin bê tu xweşik î. Kuro ma ne divê em jî hebikî xwe giran bikin ha. Em xwe giran nekin. Vê cihekê were keçik xweşik kwît û kwît û kwît û kwît û kwît û ewt û ewt û ewt lû bike ewt ê kuro heta sibe tu bikî ewt. Keçik qîma xwe bi te nayên birayê delal. Divê tu xwe giran bikî. Însan divê giran bê. Newlo nexwîşka hêvî. Rast e ne rast e? Hevalkî min hebû, bi cehat li pêşiya metamê rûnişt, tizbiyê wî jî desta da û şehatek jî di lingan de bû, lingê xwe jî ya danî ser hev, şehata lingê ku danî ser lingê de ew şehata jî ji lingê xwe kir li erdê ya danî û guzlikek ji banê şemsî jî li ber çava vê reşa heta bi vê derê danîbû. Keçikek xweşikê di ber re jî biçûye çavê xwe hal û bitewanda di ber guzlikê re lê başa da. A go wê lez qurban bim. A go bavê min bi qurban bê. Keçê biletê min hemû bi qurbana te bê. Mala xerab çawa çêbû? A go ya hengî xweşik e birayê qareman. Mal xerab e. Ava lawî nat. Ê go çav li şiklî bikira Xwedê wekîlê min te bê. Go mêr nemana li dinyayê jî. Wê jinê qîma xwe pê neanî. Lawîn kamîrê ji te re şînim. Birakê Lawîn dîsa êvar baş. Êvar baş bo te jî ya wan telefon tefan û pêxist wala. Ê saeta te xweş birakê. Wala vî qasî min hêviya te bûn xelkê got ka Lawîn û ka Lawîn min hêviya te na. Evîn baz daye. Dîsa silav û hurmet û rêz ji te û mêvanê te re. Wek Sabê wekî Lawîn e halo bêjin got mamoste me çawa bê. Na rihê mala min ne nuqta ke ji mamoste ne. Ma ne rastî xweş. Ê bibe ê bibe istinfar. Hema hema wilo bêhne piçkî bêhna me bêhna wî ji me werê bes. Ê saeta te xweş. Her bijî her bijî birakê. Bêhn bes. Ya bo sima jî sima jî dibî. Trê Ehmed Belkî me ji Qamişlo tê meqte'ek biçûç min got lawî. Ser çava, ser çava, tere me. Meqte'eke çûk ji ya Qamişlo bajarê Evînê tê bêjê. Tamam. Û stranik hebû mamosta, stranik hebû mamoste dabû Zoro li ser fermana Şingalê. Çê nabe tu binalê Şingalê. Tu wê stranê zanî? Çê nabe tu binalê Serfiraz be Şingal. Tu ser bilindî Şingalê. Bi Xwedê ez bawer im nayê bîra min vê kêlîkê. Xem nake birakê min. Ya bo sima di binî de ye nasekinî. A çok. Xwedê xêr bike. Ê cara bê qenc karê xwe bike got hatî ser sefhê Cara bê cara bê mê wextekî baş derbas kin û em ê karê xwe bikin. Her bijî. Erê wala ka min sima di binî de ya bo me kiriye mişkele. Çilo bisekinim ez nizanim. Bi Xwedê min nasekinî. Deyne kelpîçkî deyn binî kelpîçkî. Peki, he, he. Gerek çêbû bê ana. Çi baş e wilo. Xem nake bisqê lê hejmar bêje dengê te bê me hema tingêniya te bê me bes e birako. Çikî hêdî lê dixim. Qamişlo bajarê evînê cihê govenda civînê heger tu xwe evîndarî li wê dermanê dilê Qamişlo bajarê evînê Ciyê govenda civînê Eger tu xwe evîndar bî Li wê dermanê birînê. Derî ji me ji te. Ser serê min gelek spas, gelek spas. Min keştî bû li ser kaniyê di bêya mala wê de. Of of of. Li bin sîka darê wî min dest kira paşa wê de. Me keştî bû li ser kaniyê di biniya mala wê de. Li bin sîka darê wî min dest kira paşa wê de. Wê zeriyê ez helandim, ez koç kirim ji gavê û peda. Ez bêhiş û sevda kirim, ez dîn bûma ji wê rojê de. Wê zeriyê ez helandim, ez koç kirim ji gavê û peda. Ez bêhiş û sevda kirim, ez dîn bûma ji wê rojê de. Ez bêhiş û sevda kirim, ez dîn bûma ji wê rojê de. Strana pişte çi ye? Hestêrê min dibarin, dilê dilêm hezarin. Hestêrê min dibarin, dilê dilêm hezarin. Her çavê min şiyarin, xelk dikevin xewê de. Her çavê min şiyarin, xelk dikevin xewê de. Xelk dikevin xewê de, xelk dikevin xewê de. Diçê avê esra teng wê dibînim diçê dereng Diçê avê esra teng wê dibînim diçê dereng Ji min dernayê his û deng ji kerba kevin tayê de Ji min dernayê his û deng kevin tayê de Ji kerba kevin tayê de Ji kerba kevin tayê de. Dixsim ji xwîn şêrînê min li bîra xwe newîne Dixsim ji xwîn şêrînê min li bîra xwe newîne Derman neke vê birînê tava min herê avê Derman neke vê birînê tava min herê avê Tava qehreman bi avê de tava herê bi avê de Çû birako çû bi avê de çû. Hawar ev çê agir e, carek li min namere. Hawar ev çê agir e, carek li min namere. Hindik maye ji me re dûr ji me re bin çolê de. Hindik maye ji me re ji ber wê bire bin çolê de. Ji ber wê bire bin çolê de. Ji ber wê bire bin çolê de. Dengekî hêdî Her bijî her bijî. ji ber cîrana qusûr Careke efû bikin baş. çilo derkevê bibor. Ez ê tişkî hezîn ji te Xemnakê. Mamosta gelek jê stran kerem ke. Bêje çi dixwazin. Na na ka tiyekê tiyekê ser kêfa xwe bî me got me zimanê Kurdî ji te bixwazim. Ê ser her du çawa. Lê asl Ez ê tişt asl ser ser tî hewakî wilo hezîn ji te lêxim dûr ez. Kerem ke. Mamosta Mezher tu xêr hatî tu tu bisekine tu neçe mamosta Mezher. Ez ê parça hezîn ji te re bêjim û strana xwe yê nû ewa ku min ji te re behs kirî. Kerem ke, kerem ke. Penaber bû gelê min, wêran bû bajarê min. Penaber bû gelê min, wêran bû bajarê min. Ti kes lê wir nemaye, jar û mest û ziwaye. Ti kes lê wir nemaye, jar û mest û ziwaye. Hesreta dil demaye, ax bibin yek birayê min. Hesreta dil demaye, ax bibin yek birayên min. Şerpeze bû gelê min, hawara dayika min. Şerpeze bû gelê min, hawara dayika min. Li şer hawîr bela ne, li sînor û li derya ne. Li çar hawir bela ne, li sînor û derya ne. Bê nav û xwendin wane, ah bibin yek birayên min. Bê nav û xwendin wane, ah bibin yek birayên min. Evin êş û kulê min, serok û rêberê min. Evin êş û kulê min, serok û rêberê min. Welat weşkêr berdaye, evînek bê yar maye. Welat weşkêr berdaye, evînek bê yar maye. Yar girtiyê hovaya, bibin yek birayên min. Yar girtiyê hovaya, bibin yek birayên min. Her bijî, her bijî, her bijî mamosta. Mamosta strana ji xwe te mikeşidî bû Ehmed Mihemed birakê min mikeşidî bû stran got mamosta hildin jor ala reng min hildin jor. Tamam. Hildin jor ala reng min hildin Ew jor. hildin jor ew dengekî dizanê çilo jêr divê divê ez vekim îca. Ez ê ji te re zimanê Kurdî bêjim. Zimanê Kurdî bêje birakê min. Zimanê Kurdî gelek şêrî ye. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî. Gelek şêrîn e. Gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Binivîse. Kurdo bixwîne. Mane tu Kurdî, mêrxas û merdî. Ji dest xwe neberdî, heqê bibîne. Mane tu Kurdî, mêrxas û merdî. Tu serbilindî, xwe pê bibîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Vay Êzîdî qurbana çavê te bû çavê te maç bikin. Bikin nota bistiriye bira. Zimanê Kurdî nasnama me ye. Dijmin dixwazî kî tune ye. Zimanê Kurdî nasnama me ye. Dijmin dixwazî kî tune ye. Dem bidin xwendin manem Kurdin. Pê serbilindin ji heqê me ye. Dem bidin xwendin manem Kurdin. Pê serbilindin ji mafê me ye. Zimanê Kurdî gelek şîrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Hola, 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 hol, hola, tawsi melekaleha. Keç û kurê me biçûk û mezin Tevde bixwînin zû em bilezin Keç û kurê me biçûk û mezin Tevde bixwînin zû em bilezin Ji bîr nekin hûn dema çû em çûn Ew ser xwe bûn wê ji me bidizin Ji bîr nekin hûn zuma çû em çûn Ew ser xwe bûn wê ji me bidizin Zimanê Kurdî gelek şîrîn e Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Bav û kalê me ziman dane pêş Rih û canê xwe jê re kirin bêş Bav û kalê me ziman dane pêş Rih û canê xwe jê re kirin bêş Li ser ya xwe man parastin ziman Em jî mîna wan em bûne serkêş Li ser ya xwe man parastin ziman Em jî mîna wan em bûne serkêş Zimanê Kurdî gelek şîrîn e Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Yaxî alem her bijî her bijî her bijî alem nema demişte berdê heyra xwişkek me heye bi navê Hêvî abê abê ez rica kim bes strana Hêvî bêjî. Ez ser çav im. Ji bo navê jî me duakê Wala mola min te dît min got ez silav kil te bikim û ser çava ma çi bê. Ta ji te re bibe ders ti carek du silava li min nekî. Ama ez her carê silava bikim her carê ser çava. Ser û çav nehêjin. Ew mêvanê te ne ê min in jî. Sax be ser serê min. Birakê Nîzar. Birakê Nîzar a me pê re nesirîna. Ê kuro ma got Seîdê Sif bê ting kuro herareta min dereca herareta min rabê ser xwe tu bê nesirîne ma tê. Ho de hêvî ji bona te hêvî de bireqsa. Ji bona xatirê xwişka hêvî ya. Hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal bal hêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sê sal bal hêvî Pir ji sêva hez dikim tu xwe jî mîna sêvî Her bijî hêvî her Pir bijî. ji sêva hez dikim tu xwe jî mîna sêvî Bavê şivan bisek bese kuşê da. Bavê şivan bese. Ev sê sal mal hêvî hêvî û hêvî û hêvî ev sed sal mal hêvî. Avê min bejna te ye, wey gulana bexçe ye. Çavê min bejna te ye, wey gulana bexçe ye. Dilkî min tenê heye, dere dikim bi hêvî, hêvî û hêvî û hêvî. Ev sê sal mal hêvî, hêvî û hêvî û hêvî. Ev sê sal mal hêvî. Gece te nişan Wa delala rih û can Min gece te nişan Wa delala rih û can Mînim bêş û sewda Carek û merna xêvî Ev sê sala hêviya îme te sê de birin re şexlê. Hêvî hêvî tu îşev min re neşexlê xwişka hêvî ev sê sala li hêviya te me got tu min re bişexlê tu besê de tu min re neşexlî. Birakê min Serhed birakê Ehmed Mihemed gotiye strana Serhed min keçik dîbû ma ne niha te got ne ew bû keçik dîbû li ser kadiyê. Na ew Kujan strana Serhed? a Hozan Serhed qezda wî ew dibê min keç dîbû serbanîka ew Na na birakê min stran got mamosta hat stranê mamosta. Stranê ti kesî li çê nabin. Qesûrê efo bikin got mamosteyan kurê mamosta hat bes stranê mamosteyê bên meşandin. Çavê te baş dikim. Wala me keç dîbû li ser kanîka bi rastî birader ki te dît Hozan Kîmeyl aliyê Sûrî li wê derê bi rastî nexweşî ne nexweşîn bû wala ma nişkê de emrê Xwedê kir. Ve vê çeqeyî belkî ev ehlik wa ev ehlê wan a yan tişkî wan a qey ji ber wilo dawa wê stranekî. Navê wî Hozanî çi bû kiribû kiribû klîp jî bawer kim. Vêca min ji min wera pêşî strana wî ya. Vêca min zanî bo ser Hacî strandiye. Tu zanibe meqteakê ji wê stranê ji bona xatirê çavî jê re Keç dîbû ev? A. Keçik dîbû serbanî ka em kê parçakê bijî. Erê. Kêfa min ji Serhat re tê bi rastî. Kêfa min jêr tê. Belê kerem ka. Yanî Bona stranî xatirê wî çavê. cihê xwe girtine kêfa min jêr tê. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê bê li hemû can gorê me be. Belkî te dîtibê jî ew Oyfelek bi rengê xwe gotiye bes xweş gotî. Ew Rast. berê dû re dibê ez Kurdistan im. Rast. Hema piçkî me şaş kir jî biborin mişkiletin. Xem nake, xem nake, meqteakê dua pêşe. Keştî bû serbanîka Xezel dîbû serbanîka Anya gawer aniya zêra Wişke aniyê bi şewqera Bê keştî bû bêvanîka Xezel dîbû bêvanîka Aniya gawer aniya zêra Wişke aniyê bi şewqera Dê bila bîra te were Ça ez û tu lê vanîka Ça ez û tu lê vanîka Em dilîstin ser xanîka De bila bîra te were Ça ez û tu lê vanîka Ça ez û tu lê vanîka Em dilîstin ser vanîka. Derd û kulê me bigiranin Welatê me bin destan e Heta azadê biçinin Nebin gêncê xebavan e Derd û kulê me giran e Welatê me bin destan e Heta azadê hûn bibînin Nebin gêncê xebavan e Te bila bîra te were Ça ez û tu rêvanîka Ça ez û tu rêvanîka Em dilîstin ser xanîka De bila bîra te were Ça ez û tu rêvanîka Ça ez û tu rêvanîka Em dilîstin ser xanîka. Piçkî me Her şaş kiribê bijî, bibor. her bijî. Ya birayê delal, xwişkê hêja, em heta siba vî çaxî em stranê mamoste bêjin xelas nabin. Xwişk û birayê hêja. Zanim naxwazin mamoste jî az bikin. Lê min û lawîn me soz ji hev re daye. Hek mamoste hazir bû ji xwe hê xweştir û geştir bibe û hek mamoste hazir nebe jî lawînê bi min re hazir Ez bibe ê carek çavê di xwe bi serê xwe ez ê bikim. beskî xas de û çi stranê hûn bixwazin ê mamoste bi soz tiştê ku ji lawîn were ji we re bêjin. Ji taliya te bi şekir bê kekê qehreman. Taliya şevê ez nika min dengê xwe bilind bikim çi qusûr hebe biborin carek din ez ê ji dil û bi can. Ê ma rihê min, ê ma rihê min. Tu bi Rebbê xwe ke vî çaxî bike bes ne ku heqa însan hê şiyar bi lo. Carna heta saet çara 600 700 wê roja min ji war got min got Xwedê mala we ava kir we ma xezeb li min bûye ma xezeb li we jî bûye ma we ranazin. Yaxî cumhurê te kekê qehreman ji ême bêtir e yaxî. Tu camêrî tu camêrî birakê Jî çavê te hunermendî min. çavê te maç kim. Birak birakê min Ti birayê me hûn ezîzî wela min dixwest rastî silav kelî te bike vê şevê ti camêrî wela. Ser çavin. Ser serê min ez gelkî kêfxweş bûm got tu tevay bernamecê me bûyî birakê min gelek silavê min li mamosteka li dayika li xwişk û bira hemiçka ka çavê Wê bigihê inşallah. Wê bigihê ser sera û ser çava. Wê ser serê me keke qehreman te jî silava bike û silav û rêz. Naz dike. Bîne xweş birakê. Silav û rêz û hermet ji te û mêvanê te re ser çava. Ser çavê min ser serê min şev baş Ser serê min kekê qehreman. Ser çava. Tabii, ser serê min. Birayê delal xwişkê hêja bi rastî ma lav kil me kir hêvî divê vêje te derbas bê hêvî te derbas kamera ji te re ya bo hêvî kamera fan bê hêvî şarje ya new aqile kamera tafî lê û derbas bê ta ti kes kamera jê re bişînin strana hêvî bêje û hêvî sala min hêviya te ji tê bê min derêxin û min derêxin û te dernakeve. Ehmed Mihemed ya ehlên we sehlên. Kuro bonzar min çiqasî kêfa min ji Ehmed Mihemed re tê navî çi xweş e Ehmed Mihemed Mehmûd Mihemed. Birakê bavê Şivan, birakê Elî tu çawa dî rihê min. Tê herê ku derê tê rê ku derê tê civata berdê herê. Ne wek te ya. Yaxî Xesan û Xesan û Xesan nayê mam çilo bikin de ber Xesan jî deynê bê êvara we bixêr. Ber Xesan jî deynê bê şeva we baş. Mana efendî hengî kubar e mêriko li xwe nan hê derbas bê. Ê. Erê erê kamîra te ji niha ve xerab bûye. Ne ne bi Xwedê ez Xesan nayînim serê heta ku Xesan bi xwe silavkê li me nekî. De ka ber silavkê ji me we hemiçka re bişînê wekî rast e. Ber bi êvara we bi xêr gelî bira saeta we xweş gelek spas ji bo na gotinê we. Got hûn halo pişta min girin. Na bi Xwedê hêvî nayê nayê. Xesan, mamoste Xesan ez zanim tu şiyarî tu dengê min kê. Yaxî navê Ehmed Mihemed Mehmûd Mihemed wek tirênê em avêja ma we çi ji yaxî. Ha hava Xesan danî ha. Ha Zanê birako ev qabila dawa te kêm tu tu tişt kêm nakê raş kamîre Xesan tu ranejê kamîre cumhurê te hemil vêdî hazir e dawa te jî kin. Birakê Mihemed Cewher ez çi ji we re bêjim heyra ê min ez ne tembûrvan im û ez ne hozan im û ez ne hunermend im. Carna ji xwe re di ber re ji xwe re helbest natişna çêkim. Dinya ba û barana lê min divizibêm û bêm û bêm qehreman êzîdî berana lê min divizibêm û newêrim. Çav berda keçika ciwana lê min divizibêm û bêm û bêm. Yûsif Kiya. Çav berda keçika ciwana lê min divi ka Yûsif kanî te? Min divizibêm û newêrim. Dinya şevek tarî ya lê min divizibêm û bêm û bêm. Kamera mamoste çênabe mamoste Xesan neçû jê re. Dinya şevek tarî ya lê min divizibêm û newêrim. Qehreman Êzîdî him beran e û him nêrî ya lê min divizibêm û bêm û bêm. Mamosta Erê hêvî ma ne go go şer û pevçûn nebê cimhûr jî namîne ha. Niha deka ber yek werê min re bikevê şer û pevçûn û miqeresiyê bê ma çilo elematê bên hêldan. Ne miletê me jî ne te milete zanê kêfa wan ji tiştê ne xweş re tê. Ka kî xwazê derbas bê ya şebab? Kuro Xesan ez bi Xesan re gelek cara şerî me Xesan bavê Şivan şeva te bîne xweş rihê min xewa te tê raza qurbana çavê te me Hozan Welîd em ê birê Xesan derbas kin Hozan birakê min mamoste Welîd kamîra te çênabe çima? Ya bo Ebû Şivan. Ebû Şivan bavê war bê Ebû Şivan xwazin derkevê serê. Ka mewalî kanî wela rast e mewalî Samo ji zû de kaydî birakê mewalî rast e. Xwedê mewalî ji zû ve nivîsê bibûre birakê mewalî. Mewalî mewalî êvar baş birakê mewalî qesûrê efwe bikim Xwedê tu gelkî ser xetê sekinî. Ya û min de nexeyra. Zane ev ez xort bûm, ez xort bûm eşter eştera datînim, ez zewicîm û çara zarokê min çêbû va te li min vegera. Oy Xwedê wan nişta re bêrê. Tu çawa dî birakê me walî. Sax bi çawa yî? Oy tu sax be Rebî. Te çi xwe vekiriye, te çi cilê xewê li xwe kirine ya û zexîlê wan cilê te bim. Na wele ne cile veya ê ez pê ez pê derdikevim. Mamosta Xesan Esad gotiye bibûre ez nikarim derbas bim birako nikare belkî wextî ne camêr belkî derfet ne carek de em ê wî jî bînin ser xetê ji me re. Qehreman te te min nas kir qehreman. Xwedê barke min tu di xewnê şeva jî de nedîtiye nizanim. Ez biraziyê şêxê te min şêx Telal nas dikir Telal. Oo ser çavê min ser serê min ya ehlin we sahlen Şêx Telal çawa nas nakim. Şêx Telal dibe xalê min e. Ya ahlen we sahlen ser çavê min. Şêxê min tu jî tê stran kejmar bejî. Bavê Şivan Xwedê milet awetekê bavê Şivan. Milet bê bavê Şivan derbas bik ser kamîrê. Ê. Hûn hîna li ser mewduê xwe ne wele we qeliban şuxlê talelêl. Xwedê Xwedê tu şêxî û tu zanê. Birakê min mamoste Lawîn hat kê ji me re kêlîkê bi rastî stranê mamoste ji me re gotin û em gelkî kêfxweş bûn bi deng û rengê wî û gotinê mamoste û stranek wî jî hebû çavî ma şikim gelkî xweş bû gelkî mane bû te dît di vê derê de newro gelkî safî bû lê ji min re gotiye bi rastî gotinê wê gelkî giran û xweş in û bi mane ne. Lê min ser mewduayê xwe nedikarê bişexlê kerem kewtim. Xwazê jî me re bistirîne şêx. Na ez ê pêşî mewdu bêjim a ser çîkê we a yanî anoka carê di jî ez di live ra di live ya derketim ser vî mewduî bû digo min got min got 74 fermanê di jî ilme rabin ne tiştekê. Ser li ser vî hawî ha li ser vî hawî ser ino ya qîza bi 15 û 20 hezara din û qîzê me yê qîzê me yê Şengalê birakê min birakê min birakê min rojhilata navîn heme ev adet navan hemiçka de bêje heya xwe ya û devera go devera go ji te re bêjim şerefa min e te û ber heme birader jî hes bikin dîndar û nedîndar bi cehenima wan kim. Roja ku Îslam ketiye Rojhilata Navîn wê Rojhilata Navîn xêr nedîtiye. Te fêm kir. Adet û teqalîd û tiştî nexweşî ji Xwedê re nelazim kirine na me birakê min mehr mehr di nava ereba de derketiye. Ji nav ereba ya ka ber belkî birakê min Ebû Sêf jî hesab bike. Mehr li cem wan jî heye ji nav wan jî esasen derketiye. Berê çêlek bûn, berê deveh bûn, berê bizin bûn, berê qantir bûn, berê mih bûn. Adan ago ago anî cayî etleb etleb îdek emî û nizanim çê û virda wirda birakê min edet ne edetê me na kerem ke bêje nê me tenê. Rast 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 Birayê min anoga çima em em yanî em nafikirin hew qaseke qîzê Şengalê il şaria bi çixara bi çixara wan ku difiroşin il vê de ca simbêlê xwe di 15 hezara ba didin.